Ɛ gɔaa, tɛ di malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ kɛ cäŋ däär. Cä inɛ riɛn diaal gua̱a̱th dɔ̱ŋ bia message nɔn dɔ̱ŋ bia wä jɛ thi̱n tɔ. Thaban, kɔn thi̱n, mal nɛy. I hope wä ji̱n, yɛn a gaatku, kɛnɛ kɔn diaal kɛ friendku, mal yɛn gua̱a̱th dɔ̱ŋ ta̱yɛ thi̱n. Tämɛ canɛ nɛn wä thaban. Ŋot, ka ruac mɛ kan ni lat. Bä riet bä lɛ ni nyɔn ilär nɛ kɔn diaal. Yɛn nɛy diaal ɛ kɔn dee dɔ̱ŋ, ci respond, kɛ thiec dan ɛ cä thiec kɛ kui̱ gan kɔn. Ay, tɛdi malɛ, malɛ, malɛ kɛ cäŋ däär. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. A cäŋ jɛ ciötdu cä bi lar ŋäc rɔɔdu. Gar ɛn lar jɛ tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Duŋ mi ŋäc yɛ rɛw tiac ji̱ tuɔɔk walɛ ni kɛ tëë diaal ɛ kɔn ɛ cia respond. Ɛ jɛn ku wee lɔ go̱o̱r nɔmɔ. Gar kɔn ti lar yɛ kɛ kui̱diɛn. Tɛth lɔcdiɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ci mëë la te jɔ̱ɔ̱r ca jek already. Ɛ jɛn mi kui̱ lɔ lot ɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Kɛ ɣöö thɔban ɛn tämɛ mɛ ci ja̱ŋ kɔn tuɔɔk duɔ̱ɔ̱rɛ. Ciɛ kɛl nɔ banɛ lätdä. Gua̱a̱th cɛ i̱ ŋa̱a̱th thi̱n ɔ. Ay, malɛ, malɛ, malɛ kɛ luaak. Gua̱a̱th cɛ i̱ ŋa̱a̱th thi̱n ɔ, bi ko̱r biɛ tɛr. Kɛ wɛy bi ko̱r biɛ tɛr kɛ jɛ mɔ. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ ci respond. Ŋuɔ̱t ɛ määth kɛ kɛl kärɔaadɛ. Ci nɛy dee kɔn ɛ ci respond. Ca diɔ̱k ti buɔ̱m buɔ̱m tëë göörä. Ca kɛ rial thi̱n ɛn tämɛ. But ŋot kɛl. Mi wee tëë ram mi wä rɔɔd nyɔɔl luäŋ. Kɛ kɛl ɛmɔ. Derɛ gɔaa yɛn nɛy diaal kɔn te raar. Kuɛ la wee kui̱n di̱t ni yɛn gar cia lat. Luɔc kɛ yɛ tɛth lɔaac gar kɔn. Kɛ tin diaal lät kɔn kɛ. Kɛ la wee ŋa̱c jɛ yɛn Nuäär community kɛɛliw, ciɛ kɛl ɛmɛ lät kɔn ɛ. Kɛ wee ku stand up kɛ nɛ kɔn, ɛ jɛn in gɔaa ni jɛn. Whatever way, mɛ luɔ̱k nɛ kɔn ɔ. Bä rän tɛk rɛw ti göörä wee bä la̱r yɛ. Ti a lat kɛ rɔɔdiɛn ɔ. Ɛ tämɛ dɔ̱ŋ cia liŋ wee ca nɛy ti ŋuan ca käp kä Jubɛ. Ja̱ŋ cɛ ŋa̱c wee cɛ te riɛk. Kɛl in göörä wee bä la̱r yɛ yɛn Nuääri ɛ gɔaa. Tämɛ ja̱ŋ ben ɛ danɛ ci ben kɛ kɛ rɛy lɔɔkä. Riet ɛ danɛ ca lar ɛ Johnson Olony. Ɛ jɛn nɛn ɛn tämɛ kua latdɔ kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö nɔmɔ ɛ kɛ ɣöö ja̱ŋ. Mi la lar kɛ ɣöö nɛnɛ mi pal kɛ ja̱ŋ ca dee pal raar ran. Tämɛ ja̱ŋ ɛ jɛn ɛ dɔ̱ŋ cɛ gööl ɛ mëë danɛ ɛ lätdɛ ɛ dɔ̱ŋ cɛ achieve. Kä cɛ ŋa̱c ɣöö ca gööl ɛ ca ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n. That's why now cɛ loc jɔw. Kuɛ nɛɛkɛ kuɛ kɛ wä käp. Kɛ ɣöö ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ riak. Cɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ci ja̱ŋ cɛ gööl ɛmɛdan jal lät rɛy lɔɔkänä. Te mi ku kɛn lɛ wee kual ɛ bath ni wi̱na. Ciɛ ɣöö nɛɛkiɛn ɛ kɔn i̱ yian ŋi̱n ikɛ i̱ tɛɛk ɛmɛ ba lɛl ɛ kɛn. No. No. Ja̱ŋ cɛ ŋa̱c in te mɛ wee cɛ te riɛk. Kuɛ lɛ go̱r ɛ wee bɛ wi̱cdun mut kɛ puɔl yɛn Nuääri. Bɛ wi̱cdun kulɛ kuat i̱ ja käp naan kä Jubɛ. Ɛ kalam parɛ kä yɛ liw. Yes, bɛ käp. Bɛ kɛ käp bɛ kɛ yiɛn. Ala yiɛn kac ɛmɛ naan. Bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kulɛ jiök ɛ ɣän i̱ tɛɛk ɛmɛ la̱tdä ɛ kac yɛ liw. But ɣän tɛkɛ riet mi go̱o̱rä wä bä la̱r. Mi tɛkɛ message mi ci liŋ cä kuɔt in gua̱a̱mɔ. A wa tɛkɛ ja̱a̱ŋ di la thiec in tämɛ. Ala ja̱a̱ŋ ni kɔn ca ga̱r kɛ gaat Nuääri. Including Makal Kuɔli. Including nɛɛkiɛn kɔn la ruac kä social media. I̱ wanɛ nɛ i̱ ca wee kɛn i̱ lɔw Nuäär i̱ mëëdan i̱ ca wee i̱ ca la rɛp kɛ raan. I̱ la rɛɛdɛ ni nhial. But I have a good news for you. Ɛ ɣän ram mi kɛl kä Lɔw tɔ thiec yïn ɔ tɔ. Mëë dan ëë ca 9/11 mëë ca bo̱. Gɔaa wee kuɔt ɛmɔ liŋɛ gɔaa kä George Bush. George Bush cɛ makarpon cɛ käp ni nan kɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cɛ wee kɛ yɛn Taliban. Cia 9/11 cia bo̱. Cɛ wee cakɔ yɛ liŋ. Cɛ jiö cakɔ yɛ liŋ. Cɛ kɛ jiö ci wäl cɛ yɛ liŋ. Ba riet ëëdan ëë cɛ lar kɛ last. Cɛ lar wä, you will hear from us. George Bush. Lo̱cni kä 9/11. Cɛ lar wä kɛ yɛn Taliban, cia Twin Tower cia ka̱m piny. Cia Twin Tower cia ka̱m piny. Cɛ wee cakɔ yɛ liŋ. Cɛ kɛ jiö ci wäl cɛ yɛ liŋ. Ku la wee, you will hear from us. Ɛ George Bush inɔ. Kɛ yɛn Ja̱a̱ŋ ti kɔn ɛ thiec kä social media. Kɛ yɛn Ja̱a̱ŋ ti kɔn ɛ yɛn mɛt ɛ na kä Jubɛ i̱ tɛk nɛy ti yɛn ɛ. Kɛ yɛn Ja̱a̱ŋ Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn ɛ ca kulɛ nööŋ. I̱ wa thiec yɛn i̱ Lɔw kani. I̱ wa thiec yɛn i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri kani. I̱ mɛ cakɔ rɛy Lɔɔkä kudä. I̱ wä nɛy gaat ŋuɔ̱t kä yööt. I̱ cakɔ dhɔr mi cɔal i̱ Nathɛr i̱ akɔɔdä. I̱ cakɔ dhɔr mi cɔal i̱ Pangak i̱ cakɔɔdä. I̱ kä Nuɔ̱ɔ̱ri kani. My answer to you is this. Bi nɛy liŋ. Bi nɛy liŋ. Kɛ ji̱ mi̱eth diaal ti ca wee nɛy ti. Ti cualkɛ rɔ̱diɛn i̱ general iti. Liŋ nɛy ɛ thalam i̱ ja ben ɛ. I̱ ja ben rɛy Lɔɔkä nä. I̱ ba nööŋ kɛnɛ wäl nyääk. Bia nɛ liŋ very soon. Cä i̱ bi jiö tɛk kɛ ko̱r mi kunɛ plan kɔn thilɛ ko̱r mi nɛ mi plan. No. Thilɛ ɛmɛ kɛl. Yes, Laŋken cia dee. Ca dee gɛr kɛ to̱l ciɛ on your behalf. Yes, Laŋken ca waŋ. Ɛ Bol Makuei kɛnɛ gɛr kɛ to̱l ciɛ on behalf of Ja̱a̱ŋ. Yes, we know that. Yes, Walgak ca dee ca waŋ Ja̱a̱ŋ. We know that. Yes, Ja̱a̱ŋ cikɛ wä panɛ jɛ mɛ dɔ̱diɛn ca wur mi di̱i̱t 90 years old. Ca wä ni dhɔr yɔl Padɔy. Kä area Jay Kay Kui̱ny. Yes, we know that. Ca na wä ni kä riir. Yes, we know that. You don't need to remind us. Cirkɛ mëë la, mëë danɛ ca lar ɛ George Bush. Twin Tower kä New York. Ciakɛ dee, yes. We know that. But you will hear from us. Cia dhɔr Nuɔ̱ɔ̱ri cia dee, yes. On behalf of Dinka, yes. Cia ji̱ mi̱eth diaal, cie min kuɔl a lar yɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri, liɛŋä jɛ gɔaa ruac ɛmɛ. A ɣöö tämɛ general da̱ŋ 11 ka ko̱r. Cie mëë cä lar yɛ pan nɛy da̱ŋ 8. Kɛ dholi Bentiu. Nɛy da̱ŋ 5 kɛ dholi Buli. Ga̱r yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri liɛŋɛ jɛ. Wur mi cɔal i̱ Gatdet. Wur mi cɔal i̱ Paulino Matip. Ca history diɛn ca dee mi erase rɛy, ca dee mi erase rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä. I̱ kɛ ɣöö walɛ i̱ dholi Buli ti kɔn i̱ ci buɔth ɛ walɛ. I̱ kɛ cam jiɛc. No. I̱ Tut Kɛw ɛ cam jiɛc. Ŋuɛn Min Tuil ɛ cam jiɛc. Makal Kuɔl ɛ cam jiɛc. Tito ɛ cam jiɛc. Gat Tɔr cikɛ bul. Mabothɔl ɛ cam jiɛc. Wäl Nyääk ɛ cam jiɛc. Kɔaŋ Cuɔr Alɛ ɛ cam jiɛc. Gat Tɔr cikɛ, Wäl Nyääk kɛnɛ Mabothɔl cikɛ lɔw. Kɔaŋ Cuɔr Alɛ cikɛ Gaa-jiök. Ci riɛk ben rɛy dhɔaaran kɛ ɣöö walɛ ca kɔn bo̱o̱th ɛ cam jiɛc. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱rɛ ɣöö banɛ lar nɔ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ci Lɔw ciɛ bi kuɛth kɛ duŋ Mabothɔl. Ci ro̱l Gaa-jiök na ro̱l gan Ki̱i̱r kɛɛliw ciɛ dee kuɛth kɛ duŋ wur mi cɔal i̱ Ko̱r Cuɔl Gɛt. No. Kuɛ ro̱l ɛnan tɛ thi̱n i̱ wal kä bɛ ŋuɔth thi̱n kä bɛ te thi̱n amäni cäŋ ɛ banɛ jiɛn kɔn nɛy diaal diw. la ta̱nɛ kɛ cam jiɛc. Kä banɛ tekɛ nɛy ti gɔw. Paulino Matip. Wur mi cual Gatdet ya. Cä la̱r yɛ mëëdan Gatdet. Kɛ juɔk ɛ li̱w kɛ jɛ. Bɛɛr nan la nɛnɛ kä duŋdä. Jɛ ram ɛ kuŋ encourage. Ɛ mi ciɛ nɛn cäŋ ɛ li̱w kɛ jɛ. Mëë ruacɛ ɣän Gatluak cu mer kä pɛl. Kɛ ruac ɛ cakɔ lat kɔn jɛ General Gatdet. A walɛ ciɛ wur cä dhɔr bul cä dee mɛ kuɛth li̱th walɛ i̱ kɛ wee ca wee i̱ ci ɣɔw te bul ti cam jiɛ walɛ. No. Mäni ji̱ ram mi la lɛl jɛ nɔmɔ duer kä ji̱. A wee ca kɔn bo̱o̱th ɛ cam jiɛ walɛ. Ti ŋa̱ckɛ ni rölkiɛn cɛ lon i̱ wee dee wec nuɔ̱ɔ̱rä dee kuɛth li̱th kui̱diɛn. Ku la wee yɛn ji̱ tɛɛr liɛŋɛ jɛ gɔaa. You will hear from us. George Bush mëë cɛ lar ni kɛ 2001 ri̱wdun yɛn ti la ruac kä social media ti. Thilɛ keni rat i̱diɛn dɔ̱ŋ tɛ ta̱a̱ rɔ̱ni. Ɛ jɛn cia nɛn ɛ walɛ kä Iran. Ɛ täm buɔ̱ɔ̱m rier i̱ jɛn kä Iran ɛ walɛ. Cɛ rier ni kä Iraq. Cɛ rier ka yiëë gua̱a̱k kä Middle East. Ɛ jɛn ruacdan ɛ ca lar ɛ George Bush. Ɛ wee ji̱n ca kɔn liŋ wee cia Twin Tower cia ka̱m piny. But the reality is this. You will hear from us. Kɛ yɛn ja̱a̱ŋ, duanyɛ bul. I̱ ci dhɔm nuäärä cɛ däk. Ca laŋkiɛn ca däk. Ca rɛy lɔkä ca cua̱k ëë li̱w. The last teach ɣöö ba cua̱th ɛ 2 day ago dhɔr mi cual i̱ Yi̱di̱t. Kɛnɛ gua̱c ɛ area dɔ̱ŋ, dhɔr cual i̱ Kay Kui̱ny. Mëë cia liŋ cia wun di̱t ëë kɔn ca kɛ wä nɛthin. Cakɔ liŋ, cakɔ yɛ liŋ. Kä cakɔ liŋ wee cia gaat cia kä ŋuɔ̱t. Gaat ti nyin tiɛni. Dhɔr mi cual i̱ Yöt kä Pan Kuur. Cakɔ liŋ. Nɛ kun kɔn la moc yɛn kɛ yio̱w, la nuäri kɔn la moc kɛ yɛn kɛ yio̱w, biak wä thiec nuäri kani. Bä respond to yɛ walɛ. Cuɔr nɛ thiec, you will hear from us. Bi thaap ɛ ben. Ɛ wee ji̱n, you will hear from us. Bia lar gar kɔn ja̱ŋ tämɛ ja kä planning. Ɛmɛ nan jɛ käp ɛna kä Jubɛ. Te kä plan ɛn tämɛ ka go̱r kä wee ba rɔ̱diɛn nyɔk kä köp ɛnä. Tämɛ cakɔ ŋa̱c kä through intelligence. Ca rɔ rial kä kɛ dup da̱ŋ diɔ̱k. Te nɛy ti a kua go̱r ɛ wee ba organize kä bɛy Bor nä. Dee kɛ ben kɛ duɔ̱p Jɛbɛ, kɛ duɔ̱p dhɔr cua Lil Kuaŋɔlɛ. Nɛy tɔ cakɔ ŋa̱c. Cakɔ ŋa̱c ɛ wee ɛn tämɛ liɛpkɛ kuändiɛn. Ɛn tämɛ te ruac thokdan. Ɛmɔ nɛnɛ na ka̱p kɛ na kä Jubɛ. Go̱o̱rkɛ ni wee ba wi̱n a kulɛ kueer piny. I̱ ca bi la ŋa̱c wee tɛk plan yɛn mi a lat kɛ nä. Ɛn tämɛ mɛ te ruac thokdan. Kuäniɛn ja dup, ja Bor. Ja nööŋ kɛ nä. Tha̱a̱n ɛ nööŋ kɛ jɛ riey nhial. Bɛ ben kɛɛl kɛ Wäl Nyääk. Bɛ ben kɛɛl kɛ Thalam Aluit. Bɛ ben kɛɛl kɛ wur jäŋä, wur dhol Buɔɔr. Mi wa ba naŋ nɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p Lil Kuaŋɔlɛ. Tämɛ tɔ diaal tɔ ŋi̱ny nɛy kɛ. Ca lar ɣöö nɛmɛ ɛ last push. Ka rial kɛ rɔɔdiɛn kä nööŋ ja̱a̱ŋ. Kɛ yɛn dhɔl lɔɔkä. Ŋa̱c jɛ wee guic yɛn message mɛ a yiëë gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Ja̱ŋ cɛ rial kä walɛ. A wee thilɛ duel kɛl. The last meeting ca lar wee thilɛ duel kɛl. Ala puɔ̱ny tiey kɛl mi bi duɔth rɛy lɔɔkä. Ɛ jɛ ruac ca lat ɛnɔ. A wee rɛy lɔɔkä walɛ ba waŋ. Cäŋ ni ti kɛl mi ci duɔth. I̱ kɛ wä lɔw. Bikɛ jiɛɛr rɛy lɔɔkä, bikɛ wä ni buny. Ɣän min ku ja̱ŋ lɛ kui̱c jɛ nɛn. Ro̱l lɔɔkä nɔmɔ. Gaat tin cɛ produce. Tin cɛ dap kɛ ɣöö bi wä tekɛ mi cɔal i̱ Junub. Diɛw yɛ ja̱ŋ ci wut i̱ ruëëc. A ɣöö Gatkuɔth Gua̱l i̱ bɛ rɛy lɔɔkä. A ɣöö Ga̱a̱c Tut i̱ bɛ rɛy lɔɔkä. Ruɔ̱t wi̱c Luɔth i̱ bɛ rɛy lɔɔkä. Cä kɛ dee luäŋ ɛ kuën nɛy dee tuɔɔkä kä nɛy tëë go̱o̱r kɛ ɣöö bi wä tekɛ Junub. Diɛw ci ja̱ŋ ɛ pär wec. Cɛ pär wec ɣöö nɛy diaal tɔ̱ kɛ product of Lɔw Nuäär. I do believe ɣöö ci ja̱ŋ a pär wec. Kɛ ɣöö la lar kɛ jɛ ja̱ŋ puɔ̱nydɛ mi dee pa̱a̱l. La pa̱a̱l kɛ jɛ ram mi ci li̱w. Ram mi ji̱l kɛ cio̱k ɛ da̱ŋ rɛw ni ja̱ŋ dee. Ca min la pa̱a̱l kɛ ja̱ŋ ca dee pa̱a̱l ram mi ji̱l kɛ cio̱k ɛ da̱ŋ rɛw. Ɣän kuɛ la wä liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ja̱ŋ. A wa ci jepɛ jɛ lar wä nen wurä. Ci jɛn lia̱a̱dɛ. Nɛmɛ true. A wee cia wur mi cɔal i̱ Gatkeek To̱l Ciɛ kɛnɛ Bol Makuei. A wee cia kɛ jakä ca laŋ kɛn ca waŋ kɛn. Kä ci ja̱a̱ŋ buɔɔr. Ca dhɔr mi cɔal i̱ Pieri ca waŋ kɛn. Ca Wa̱a̱t ca waŋ kɛn. Ca Walgak ca waŋ kɛn. Kuäär nɛy ti kɔn waŋ kɛ Walgak. Kä waŋkɛ Pieri. Kä waŋkɛ Akobo West nan kɛɛliw kɛ ja̱ŋ buɔɔr. Without the question. Kɛnɛ dholi tɛt. Ba nɛy dee waŋkɛ Nyirɔl County. Kɛ kɔn ji̱ Nyirɔl. Ku la Bol Makuei kɛnɛ Gatkeek To̱l Ciɛ. Thilɛ ja̱ŋ mi wä rɔɔdɛ moc kac i̱ cäŋ nɛmɛ lɛl kɛ nɛ kä Nyirɔl gua̱n kac lɔr baŋ. Ku la wee yɛn Bor. Cä bi lar ɣöö ɛn ɛ bi nyieny kɛ kɔn. Kɛ ɣöö I don't know. Ku la wee tiɛtdɛ riet George Bush ɛ gɔaa. Ku nɛɛni jɛ tɛkɛ, nɛɛkɔ ti kɔn wa ci, kɛ ɣän cä na la cɔal ɣä Nuäär weu. Nɛy ti kɔn la cɔal kɛ Nuäär, Nuäär yio̱o̱ni. Tämɛ la muɔckɛ ni thuɔ̱k dee yio̱w ti tɔt nɛn bɛ bi wɛɛ. I̱ Nuäär i̱ ka̱a̱ni, Galuk i̱ ja̱a̱ni. Ɛ? I̱ Jɛrɔl Wutɔŋ i̱ ja̱a̱ni. Ɛ? I̱ mɛ ci nɛy rɛy lɔɔk i̱ ku waŋ kɛɛliw ɛ i̱ ka̱a̱ni. You are wrong. You will hear from us. Yɛn dhɔl ɔ kä diaal gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Mi tɛɛ raan mi te raar dee gua̱a̱th wä dee riɛ thiec wä ɣän. I̱ waŋ ca̱ŋ thiec ɣän ini ɣän luaar. Ko ja̱ŋ. Cɛ na ma kal kuɔl i̱ cɛ kɛ moc kɛ yio̱w. Cɛ Nuäri kɔn yɛ moc kɛ yio̱w wiaa thiee lɔ wä yɛn ani. Ji̱ luaar te raar ɔ. Tɛ dhɔl ila go̱r kɛ wä bi wä rɛy dhɔaran mi tekɛ kä Egypt. Mi tekɛ ro̱l buny mi tekɛ kä Kinyɛ mi tɛ duɔ̱p mi deri jäni kɛ. Ɛ kä wee cieŋ mi go̱r kɛ wä. Kä mi ram mi ci gaat cɛ kɛ naŋ guɔ̱ɔ̱m mi dɔ̱ŋ dikɛ la wä serve thi̱n ɔ na wä time for you ɛ wä bi loc jɔw bi loc cieŋ. Bi riet ɛmɔ ca thi̱n ji̱ wa ya kɔn thiec ja̱a̱ŋ i̱ Nuɔ̱ri i̱ lɔw kani. Mɛ jäl nɛn i̱ rɛy dhuaar laak laakɛ i̱ lɔw kani. A wa ya kɔn thiec. But my answer jɛn ɛn, you will hear from us. Kɛ ɣöö ja̱ŋ ɛ gua̱n kac, bɛ kac kac kɔn ya yiëë kɛ lɔ ɛ wi̱ni. Yes, cieŋ ɛ danɛ wa cuäni laŋ ken ɛ wur yɔl i̱, Gatkeek To̱l Ciɛ. Ɛ ɣöö jiäk na ti na ko̱r ni kɛ ja̱ŋ. Cuɛ ri wi̱n kɛ jɔ̱ŋ na. Kɛ ɣöö Gatkeek To̱l Ciɛ cɛ lar ɣöö i̱, kɛ ɣöö yɛn wä ri kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ kueec dääkda kɔn ji̱ laŋkiɛn. Kɔn group ni da̱a̱r rɛw. Yɛ rɔɔd yɛ moc kɛ kac in Gatkeek To̱l Ciɛ. I̱ group i̱ kɔn ji̱ Nyirɔl i̱ a rɔ da̱a̱k rɛw. Ɛŋa lär jɛ mɔ. Gua̱n kac ilɔr i̱ ban. Kɛn Bol Makuei. Ci kɛn waŋ i̱ Nyirɔl ciɛ waŋ ja̱ŋ. Kuɛ la wee ja̱ŋ ɛ jiäkɛ. Bakɔ thiec. Kɛ ɣöö ca lar walɛ i̱ gal lɔɔkä. I̱ bikɛ tua̱r raar rɛy nhial. Ci mëë ca lät kä New York. Kuɔ̱mä ni ja̱ŋ mi tekä America. Ɣän cɛ lar ɣöö nɛ tëë da̱k kɛ New York kɛ terrorist. Ram mi ci laŋ ken naan mi tekɛ thukni ti kur ŋuan. Mi cɛ waŋ ram ɣän ɛ terrorist. Ram mi ci wal gak mi cɛ waŋ ram ɣän ɛ terrorist. Ram mi no̱o̱ŋ ko̱r kä Wulaŋ bɛ gaat juɔc dɔɔr kä Wulaŋ diw gääy. Ɣän ɛ terrorist ram ɔ. Bakɔ kɛ thiec. Ɛ ji̱ ram mi la thiec ni ɔ yɛn ni. Relax. You will hear from us. Ku la wee yɛn i̱ diaal kɔn tekä social media. Tin dɔ̱ŋ tekɛ peny ni kä social media. Cuɔnɛ kɛ loc kɛ nyinkiɛn. Biɛtdɛ. Ciɛ la̱tdan. Ni thiec kɛ kɔn i̱ ɣän Nuääri ka̱a̱ni ɣän te mɛ yɛn ɛ kɛ juɔc. Biɛtdɛ ni biɛtdun. Cɛ yɛn ɛ ti kɔn dɔ̱ŋ tekɛ peny ni. Dɔ̱ŋ mi tɛm mi tɔt mi cia liŋ bi raan i̱ gɔ̱r kä peny ɛ i̱ cɛ ruɔ̱m i̱ cɛ nɛmɛ cu tenɛ biɛtdɛ biɛtdun gaari. Gaari kɔn ti general kɔn ca kɔn jiö. Ɛ lɔw kɔn te mɛ jɛn gua̱a̱k ku ko̱r besin i̱ ca kɛ jo̱o̱c. Ok, biɛtdɛ biɛtdun. Ɛ lɔw kɛ jo̱o̱c kɛ. Ca lar nɔ kɛn. Kɔn mi wä nɛ wä respond biɛtdɛ. Yɛn ɛ ti kɔn dɔ̱ŋ tekɛ peny ni. Kɛ ɣöö tämɛ la gua̱n tɛɛr ciɛ ja̱ŋ. Gua̱n tɛɛr kɛ ti kɔn ca rɔ kulɛ la̱th däär ɛmɔ. Ciɛ ti diaal ya kulɛ nööŋ kɔn ɛ tëë kɔn ɛ la former IO ni diaal. Tëë kɔn ɛ kula leader kä IO kɛn ya wä juɔ̱c kɔn ɛ. Ku kɛn diaal kɛ failure kɛn diaal. Cuɔr diɛ thi̱n ciɛ duŋ Riek Machar. Ciɛ duŋ Riek Machar. Ciɛ duŋ Buli. Ciɛ duŋ Lɔɔkä. Ciɛ duŋ ŋa. Ɛ dier failure. Ku la lar kɛ kɛ ɣöö ɣän kɛ luk. Mi gua̱c nɛy kä politic mi jiök Riek Machar, Riek Machar politic duŋ nɛmɛ duɔ̱ɔ̱p lɛl yɛ ciɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dee lɛl yɛ. Derɛ wä woc rɛy Lɔɔkä ɛ dee Lɔɔk ben kɛ dandɛ. No. Mi lar lɔ wee wee Riek Machar jɛ la kuäär anaw bäkɛ jɔɔk kɛ. Mi dee bi näk lɔ wä lo̱ŋ. Ciɛ mëë ku Mabor dhɔl ruac ruac cɛ rɛ ram mi thil wi̱c. Ruac ruac Mabor dhɔl ciɛ ruac ram ya wi̱c ŋu. Kä nɛnɛ kä ruac ɛ gɛr kɛ to̱l ciɛ ci ruac ni nɛ di thil wi̱c. Laŋ ken nan deri yɛ cuɔth kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ka̱n ji̱ nhɔɔl lɔw. Wal gak deri yɛ cuɔth i̱ ka̱n ji̱ nhɔɔl lɔw. Kä mi ciɛ kulɛ cuɔth ciɛ mëë a cuɔth. Te mi dhäl gua̱a̱th mi mäth kɛ thi̱n. Kuɛ la tek i̱ nɔm. Kuɛ la wä ciɛ jɛn ruac nɛy thi̱n. Ɛ ɣän i̱ yɛn gua̱n tɛɛr yɛn nɛy tɔ la thiec nɛy tɔ. I̱ lɔw i̱ ka̱a̱ni. Mɛ ci nɛy lɔw kɛɛliw ci nɛy cua̱th ɔ. Ci nɛy lɔw kɛɛliw ci nɛy waŋ ci nɛy di̱tkiɛn diaal näk nɛy kɛ. I̱ lɔw i̱ ka̱a̱ni. Thilɛ riɛk thiec nɛy. But ŋäcni mëë ca lar ɛ wur cɔal i̱ George Bush. Ŋäcni mëë ca lar ɛ George Bush. Mëë ca lar ɛ George Bush ŋäcni jɛ. George W Bush. Kɛ 4 day. Mëë ca Twin Tower mëë ca cua̱th. Cuɛ wä cuɔ̱ŋ wi̱i̱ ŋäthä. George W Bush. Cuɛ wä cuɔ̱ŋ wi̱i̱ ŋäthä kä New York. Cɛ kɛ jiök ɛ yɛn Taliban. We hear min cia lar. Ko cia Twin Tower cia destroy. We hear, we hear you. Wër kä internet biɛ wä ciɛ kɛ nɔmɔ. Cɛ Taliban jɛ kä jiö cakɔ yɛ liŋ lo̱w. Yɛn Taliban. A wee cia Twin Tower cia ka̱m piny. Cia nɛy ti cuɔp kɛ 3000 cia kɛ näk. Cakɔ yɛ liŋ yɛn Taliban. But riet ëë cɛ lar kɛ loss. Cɛ kɛ jiök ɛ yɛn Taliban. You will hear from us. Ɛ tämɛ wa yɛn Bo̱o̱r yɛn Ja̱a̱ŋ. Pla Ja̱a̱ŋkun in Nuääri ri kɔn. Ti la moc yɛn kɛ yio̱w. Biakɛ wä jiök wiaa thiec kɛ Nuääri. Ɛn dhɔl Nuääri mɔ cakɔ waŋɔ. Ɛn dhɔl Lɔɔkä mɔ cakɔ waŋɔ. I̱ General Marial i̱ ja̱a̱ni. Ya jiök kɔ malɛ. Mi nan bä lär yɛ jɛnɛ. You will hear from us. Ɛ thilɛ ruac mi di̱t mi go̱o̱rä. Yɛn dhɔl diaal, yɛn dhɔl Lɔɔkä. Ɛ jɛ ruacdɛ nɔ cia liŋ. Mi ji̱n ram kɛl mi naŋ ni gaat raar ni. Ko ca dhɔriɛn ca cuɔth, ɛ Bol Makuei Wuɔth. Kɛnɛ Gatkeek Tol Ciɛ, mi ji̱ raan Nyirɔl, mi ji̱ raan Akobo West, mi ci gaat, mi ci kɛ naŋ raar, kɛ ɣöö ca dhɔr ca cuɔth, ɛ Ja̱a̱ŋ Buɔɔr. Ɣän ɛ time din, bi Ja̱a̱ŋ Buɔɔr, bi kɛ answer. Ma thiec ki ji̱ mɔ ji̱n ni. Ɛn bikɛ wä answer. Ku la wä cɛ bi jiö i̱ ŋu bi tëëdi mɔ. Ku ko̱r mɛ nɛy ti kɔn kui̱ organize kɛ nɛy da̱ŋ rɛw. Kɛ Ja̱a̱ŋ Buɔɔr with all information kɔn tekɛ nɛy. Kɛnɛ ŋɔɔ ti la cual kɛ rɔ̱diɛn ji̱ Apadang. Ca ji̱ Barkɛ Dhɛl ca wä nööŋ rɔk, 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 rɔk ni kä Barkɛ Dhɛl. Ca kɛ jiö tɛ ko̱r amiat tɛɛr nɛy kɛ Nuäärä bia. Ŋäcnɛ ɣöö ɛn nɛmɛ jɛn ɛ kuɛl nɛn mëë bek mi ker yɛ ŋa̱c ji̱ ram mɛ. Ɛ ɣöö nɛmɛ ko̱r ji̱ Buɔɔr. Cäŋɛ dan ɛ bekɛ. Ɣän ciɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Ciɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Ɛ ɣöö wur mi cual i̱ Kuɔl Manyang. Cuɛ dee cuɛ naam cuɛ rɔ bɛ ri̱n ɣöö duk pa̱tdiɛn. Cɛ kɛ jiök cä yɛ bɛ lɛth. Wiakɛ Kuɔl Manyang. Cuɛ ben cuɛ rɔ bɛ ri̱n ɣöö duk pa̱tdiɛn. Kɛ ɣöö bia Kuɔl ŋa̱c ɛ ɣöö ko̱r mɛ ko̱r Buɔɔr. Cɛ na jiök na kua wä. A thil ti̱c Nuäärä mi te cuŋä. A thil ti̱c Lɔɔkä mi te cuŋä. Kuɔl Manyaŋä. Wiakɛ. A thil ti̱c Lɔɔkä mi te cuŋä. Kä jɛn ɛ nɛn ɛ Makuei Lueth, cuɔ Makuei Lueth, cuɔ kuany ɛ lamu. I̱ ɛ Minister of Justice. Cu Kuɔl Manyaŋ ben. Kɛ ɣöö bia kulɛ ŋa̱c ɣöö ko̱r ɛmɛ ko̱r Buɔɔr. Ɛ ɣöö thilɛ ti̱ny bi duɔ̱ɔ̱r rɛy Lɔɔkä walɛ. Ci mɛ la̱t kɛ kɛn dholi Buɔɔr nɛy tëë liŋ yɛn ɛ ɣöö wa dɔŋnä. Kä Walgak. Kɛ dholi Buɔɔr. Tit kɔn bo̱o̱th kɛ ɛ dhol Buɔɔr, dhol Buɔɔr cual ŋuën a rɔk. Sorry, ka̱n a bä loc thi̱n ɣöö bä ciötdä bä bi nöŋ yɛ. Kɛnɛ Lual Wuboŋ. Ala dhol bärä mɛ. Ɛ kɛnɛ kɔn waŋ kɛ Akobo West. Kä kɛnɛ tëë kɔn ɛ jäl kɛɛl kɛ Makal Kuɔl. Kɛ dholi Buɔɔr in diaal. Nɛy tëë kɔn ɛ nɛnɛ tëë cua̱l kɛ rik. Dhɔr mi cuali Pieri kɛ dholi Buɔɔr kɛnɛ. Ŋa̱ckɛ ni ciötkiɛn ɛ ga̱r kɔn. Kɛ dholi Buɔɔr kɛn diaal. Kɛn diaal. Kɛ dholi Buɔɔr kɛn diaal. Riet ɛmɛ lar jɛ kɛ ɣöö ji̱n. Ŋäcni jɛ ɛ ɣöö ŋa la gua̱n tɛɛr wuni. Mɛ ca kɔn thiec yɛ Lɔw yɛn ani cäŋ nan bi ɛ loc. Ŋäcni gua̱n tɛɛr ɣöö ŋa. Ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö nɛy ti kɔn ɛ tɛɛr kɛ ko̱r yɛn ɛ tämɛ kä Jinub. Rɛy Nuäärä kɛ Buɔɔr kɛnɛ ti cual rɔ̱diɛn Ja̱ŋ Apadang. Ni ɛn tɛɛt ba bi yuɔr rɔ̱diɛn thi̱n kɛ ɣöö kualɛ bi tɛɛt ce̱tkɛ ti la cɔl yɛn ŋɛ Nuäär wewni. Thilɛ mi ŋi̱c kɛnɛ. Tɛɛt ce̱tkɛ Nuäär wewni ti la cɔl yɛn ŋɛ Nuäär wewni. Pek raan beth wee a thok dee wee kuän Ja̱ŋ. Ciɛ Makal Kuɔl tämɛ jal li̱wnä. Ŋäc yɛn mi tuɔɔkä Makal. Makal ci̱ŋkɛ ka ŋuthni kä Jubɛ. Kualɛ kui̱ mɛ pen yɛ lia̱a̱. Wa kuɛlɛ wiee, i̱ gaari nuɔ̱ɔ̱ri, la tämɛ kuɛlɛ läŋni, ni nuɔ̱ɔ̱ri kɔn tekä Jubɛ. Gaari nuɔ̱ɔ̱ri gaat dee yɛn ɛ päl lia̱a̱, kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ti la nuɔ̱ɔ̱ri kumɛ, ti dee yɛn ɛ päl lia̱a̱ kä Jubɛ, Makal Kuɔl ɛnɔ. Dee yɛn ɛ päl lia̱a̱, tämɛ wa ci, ca yio̱w ca kɛ kulɛ, ca yio̱w ya kulɛ dol nuɔ̱ɔ̱ri. Yio̱w ka̱n ŋä lɛ nuɔ̱ɔ̱ŋ la dɔl rɔ bä. Wa yio̱w ri nyin ŋuan ni kap kɛ ki̱th, kɛ ŋä yɛn yio̱w South Sudan yio̱w jiɛ. Wa yio̱w ri nyin ŋuan ni kap kɛ ki̱th ca kulɛ dol kɛn gaar nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔn, tin cual kɛ rɔɔdiɛn ji̱ kumɛ di kɔn. Kɛ thilɛ kumɛ mi kui̱ a ri̱n ruacdɛ. Wa jiacdɛ ja pät, ja pät ni kä Jubɛ. Ca yio̱w ya kulɛ rol kɛn nuɔ̱ɔ̱ri kiɛn kɔn, na Tut Kɛw ni na ŋa̱ni, ɛn tämɛ wa ca kulɛ bä ka̱m jɛ thiaŋ. I̱ bi wä kä India. Ci problem la wä yio̱w cɛ ti ca ka̱m jɛ kɛ yio̱w South Sudan kɔn yic jiɛ. Cäŋ ni riey nhial a luäŋ kuot ca kulɛ nööŋ ɛ cual. Kɛ ɣöö ba ŋa̱cni wä kɛ yio̱w ri nyin ŋuan. I̱ bɛ wä kä India. Bɛ rɔ luäŋ ɛ kuot kɛ riey nhial i̱di. Ɛn tämɛ lɛ na lɛ kueer kä Jubɛ. Wa ji̱ na ŋuɔ̱ɔ̱ŋ ŋuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ yio̱w, yio̱w ri kɔn ya kulɛ dol ɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri cual kɛ rɔ̱diɛn ni nuɔ̱ɔ̱r wëë. Ala nuɔ̱ɔ̱r yio̱w South Sudan. Cakɛ luäŋ ɛ päk. Kä jɛ ram ëëdan ɛ pay Lɔw ben ni ɛ pan ni ɣɔn. Tɛ ja̱ŋ mi a thiec ŋän wanɛ i̱ gal luki ti̱i̱ kɛ front line. Kä mɛ ruac pay lat kä riɛl in. You will hear from me. Ŋäcni ɛn gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n. Ŋäcni ɛ ɣöö ɛn tämɛ ɛ cäŋ däär kä South Sudan gua̱a̱th ti thi̱n. Ɛ thaak diɔ̱k gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n ɛn tämɛ. Thi̱n rɔɔdu kä Jubɛ ɛ thaak di. Thi̱n rɔɔdu kä Jubɛ ɛ thaak di ɛn tämɛ ma ti gua̱a̱th ti thi̱n. Bɛ ruac latdä ɣöö Makal Kuɔl ɛn tämɛ ca kulɛ nööŋ yio̱w kɛ cual. Yio̱w ri nyin ŋuan gua̱a̱th kuɛ jɛn wiee kɛ ni̱n, wiee kɛ ni̱n ŋuan. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri gat dee yɛn a päl lia̱a̱ kä Jubɛ, i̱ nuɔ̱ɔ̱ri dee yɛn a päl lia̱a̱ kä Jubɛ. Ca yio̱w ya kulɛ wä thol ɛn tämɛ ca ku nööŋ yio̱w ti nyin ŋuan thiaŋ. Yio̱w ti nyin ŋuan ti ya la yio̱w South Sudan, ti ya la kä cual. Ɛn päkdiɛn i̱ kua wee pa̱k kɛ thilɛ kua wa päk thi̱n kɛ dɔlɔri. Kɛ thilɛ kä kua wee wa riey nhial tɛm mi bi wä kä India wa ya i̱ luäŋ kɛ kɛn yio̱w ti. Kua buar mɛ kua lɛ mi nɛn cam jiɛc. Kuɛl wi̱i̱ thɛm ni wee wut mi no̱o̱ŋ ko̱r dee di̱t ëëdan. Mi jäl kɛ thuɔ̱r biɛli ti kuɔr ti wä rɛy lɔɔkä. Ram mi käp dec mi jäl kɛ thuɔ̱r biɛli ti kuɔr mi cɛ moc juey. Gar mi ni ɛ kumɛ dee puc. Dee wi̱i̱ kɛ puɔt dee duel wal. Tɛ ram mi ci wee, ci kulɛ wee cieŋ ɛ, cɛ kulɛ wee nɛnɛ, ɛ? I̱ ka luk i̱ la yɛn ka̱y na ka̱y, ɛ? Makal Kuɔl, i̱ cäŋ kuɛ kuan yɛn di̱t bapɛ kɛn. Okay. Ɛŋu kerɛ kɔ̱a̱c? Tɛ wi̱i̱ kä, yio̱w kuɛk lɛ jiɛ thiaŋ. Bi kac kac i̱ ji̱ raan kumɛ. Ci ti kɔn ya kulɛ moc yio̱w kɛn wäk, i̱ Marial, i̱ General Marial i̱ ja̱a̱ni, i̱ Thor Gaŋ i̱ ja̱a̱ni. You will hear from, cɛ thiec wä Makal Kuɔl i̱ ja̱a̱ li̱w ni. Makal Kuɔl, kualɛ nöŋ yio̱w thiaŋ, cɛ ŋäcni jɛ bä. Kä jɛ ram pac ja̱l kɛ dee mi jäl kɛ thuɔ̱r biɛli. Thuɔ̱r, yɛn mi ken yɛn ŋa̱c yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Dee yɛ pay bɛ rɛy lɔɔkä, ɛ ca nöŋ kä Junub kɛɛliw. Jälɛ thuɔ̱r biɛli kuɔ̱r. Ɛ cäŋ ɛ jiɛn kɛ ŋa̱t däŋ. Wä lony, jälɛ thuɔ̱r biɛli jɛ na̱a̱rɛw. Kä bi thiec nɛnɛ, i̱ ci wec lɔɔkä cɛ bum. Kä wä ben yɛ kɛ wec di̱t ɛmɔ, ciɛ dual lun kɛ lɔw. But you will hear very soon. So Makal Kuɔl, cuɔ kulɛ nööŋ yio̱w thiaŋ. Yio̱w ri nyin ŋuan ya la̱t ɛ cualä. Ko wa raan wi̱i̱ kɛ ni̱n ŋuan. Ji̱ dee yɛ tip ni tiɛɛl. I̱ Tut Kɛw i̱ ji̱n ani, ɛ? Ɣän i̱ mɛ kua̱li̱wä, i̱ ŋuɛn min ti̱i̱l i̱ ji̱n ani, i̱ ɣän i̱ mɛ kua̱li̱wä, bɛ wee cieŋ ɛ jɛ ŋa, bɛ wee cieŋ ɛ jɛ ŋa. Thilɛ ram mi kui̱ ri̱n i̱. Ɛn i̱ ɣɔw ku nööŋ yio̱w thiaŋ kɛ cual. Tämɛ wa ba naŋ kä India. I don't care. Mi cieŋ li̱wä. A li̱w. A kuɛ ji̱. Amäni ɛn ti kɔ̱kiɛn ti ba nööŋ ti bikɛ li̱w. Pä ɣän rɛw rɛ kɔn in bekɛ in kieth ɣöö mi ji̱ ram pay ben. Kɔn cakɔ ŋa̱c ɣöö ka nyuak jɛ ɣɔn nä kɛ duɔ̱ɔ̱p Murle. Tɛkɛ dhol Buɔɔr mi a cakɔ liŋ ni ca kuany. Ɣöö bɛ wänɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p Buɔɔr. Ba wäl nyääk kɛnɛ Thalama Luet. I̱ wa ba kɛ nööŋ rɛy lɔkä kualɛ kui̱ mi ci cop ni. But mo̱o̱kɛ cop ba ŋäc. Ba kɛ nööŋ rɛy lɔkä. Ba bɛ ɣɔn ɛn bikɛ ben kɛɛl kɛ ŋa̱t kɛ kuäniɛn. Wa bikɛ ben, ba bɛ ɣɔn kɛ bikɛ bä köpɛ kɛ duɔ̱p diɔ̱k. Mi ji̱ ram ŋäc jɛ nɔmɔ ŋi̱i̱c kɛ duɔ̱p dan diɔ̱k wa bi ben kɛ kɛ tɛ. Ku la wee yɛn dhɔl, jɛn cia limä ca bi la lar yɛ kɛ tet. Jɛn cia limä ca bi la lar yɛ kɛ tet. Mi ŋot i̱ ken ni cop rɛy lɔkä. Kä rial i̱ war i̱ kokä. Ja̱ŋ jɛ kɔn thiec wa lɔ wä yɛn ni. Ma cakɛ rɛy lɔkä cakɔ waŋ kɛɛl i̱ wä. Ku la wee riet jɔc bui̱ ɛmɔ. Mi ku la rɛw riet ɛmɛ bekɛ walɛ. Dɔ̱ŋ ciɛ nɛn cä gɔ̱r nhial ɣɔn ɛmɔ. Yɛn ja̱a̱ŋ Buɔɔr mɛ thiec yɛn ɛ yɔ. I̱ yɛn ɛ ni. Bia ŋäc ɣöö Twin Tower mëë ca bä kä United States. Cuɔ dee ba ŋɛth. Cuɛ nɛy ti 3000 wiɛk nööŋ cäŋni. Kɛ one day, 1 hour, 3000 people. But kɛn te mi wi̱i̱ kä New York. Ɛn Twin Tower puɔ̱nydɛ. Deri ɛn ɛn cɛn tiey New York diaal yɛ nyɔn ileny. Laŋkiɛn mi cia waŋ. Köp, I mean, Walgak mi cia waŋ. Bärä nyɔc jiec. Ɛ wi̱i̱ lɔkä mi na. Kä bia nɛy liŋ ma thiec nɛy lɔw i̱ yɛn ni. Bia nɛy liŋ. Kɛ ɣöö riet ɛmɔ ɛ riet bum kä George Bush. My last word kä yɛ yɛn Nuääri kɔ̱kiɛn. Thank you ɛlɔ̱ŋ, kɔn kunɛ yɛ appreciate. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ ciɛ ko̱r lɔɔkä. Kä jɛn ɛ kualɛ lar mëëdan. Mëë cɛ pɛn kä nyimandan ni duany bi nööy. Jɛn ɛ kualɛ jiö duŋ mi Nuäär kɛl kar ci duany cɛ dee li̱w kä rɔɔdɛ. Canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ duany kɔn ɛ dee ji̱ cuɔ̱ŋ. Kä jɛn ɛ ci riet ɛ dan ɛ ci Kuoth ɛ cuɔ ruɔ̱ny thokdä ɣöö Nuäär ɛ kɛɛl. Gar Nuäär ɛ kɛɛl. Mɛ lät yɛn ɛ kɛ lɔwɛ ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mäni luaak mi a ba dap ɛ walɛ ni. Kuɛ Nuääri diaal kuɛ kɛ appreciate. Kɛ cuɔ̱ŋ ɛnan ci cuɔ̱ŋ kɛ Nuääri diaal. Min ci cuɔ̱ŋ kɛ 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 wec lɔɔkä. Ɛ walɛ tɛkɛ dho̱o̱l kɛl. Mi ci nɛy kulɛ ruac. Ŋäc rɔɔdu. Ŋäc jiök gat galu gat gua̱l ɛn. Kɔn dho̱o̱l buli. Ci wec lɔɔkä cɛ dee li̱w kä te ni nyuurä. Ɛ bi nɛy nhɔa. Ni buar nan kualɛ lɛl ɛ Makal. Wuni ciɛ mi ci nɛy mat cä jiök wa. Kä nɔmɔ ni ɛ jɛn kuala lar nɛ. Nɛmɛ ciɛ mi ya mat ɛ bul kä mi tämɛ bo̱o̱th dhɔl thi̱n ɛ. Mëë bɛɛk ɛ cäŋ yɛ ruac jɛ yɛ bath bath inɛ cɛ rɛ ram mi thil wi̱c. Kɔn Lɔw, tɛth lɔcda lo̱ŋ kɛ yɛn Nuääri. Yɛn Nuäär kä ŋuan. Ɛn cual yɛn Nuäär ɛ kɛl. Tɛth lɔcda lo̱ŋ kɛ kuer, kɛ riet, kɛ kuer nan ci kuer kɛ yɛ. Whether kä America, kä Australia, kɛ cuɔ̱ŋ nan cuŋ kɛ yɛ kɛl kɛ dhɔl. Tɛth lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä dhɔl ka̱n yɛ puɔl. Kä ca yɛ bi puɔl. Dhɔl ɔ kä ka̱n yɛ puɔl, kä ca yɛ bi puɔl. A ɣöö ca Laŋken ca waŋ gat kɛ to̱l ciɛ waŋ ja̱ŋ. Kɛ ɣöö cieŋ ɛ danɛ ci ja̱ŋ ɛ dee cäp, ɛ dee cop kä Laŋken. Mi tɛk ko̱r mi cia liŋ ca tɛr dhɔr cual i̱ Leny Duɔ̱p. Ja̱ŋ mi a biɛ wä lɛŋni, ɛ ja̱ŋ ɛmɔ. Bɛ lɛŋ ɛ gɔaa. Ɛ duŋ mi thil wee ci gat kɛ to̱l ciɛ, kɛnɛ Bol Makuei, ca rɔ̱ wi̱n nɛ ca Laŋken wä waŋ. Kä ja̱ŋ ɛn tämɛ ciɛ jaa wi̱i̱ kä män tämɛ. Ku la wä ja̱ŋ bɛ wi̱i̱. Ɛ bia liŋ kɛn dhɔl lɔ̱kä. Ciɛ mɛ liɛŋä jɛ kä dhɔl Nuääri diaal. Ca liŋ dhɔl Pangak. Kä liɛŋɛ jɛ kä gaŋ dɔr ki̱i̱r. Kä ba liŋ bä kä dhɔl ɔkä. Wec nuɔ̱ɔ̱rä kam ni rɔ buɔ̱m. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ liŋ. A wee ja̱ŋ cɛ lät a bum kɛ wee bɛ dhɔl nuɔ̱ɔ̱rä bɛ destroy. But the reality is this. Ja̱ŋ ci Ŋundɛŋ lar wee duɔl ja̱a̱ni bä dee bɛ wee thiec. Ɛ rin bä Ŋundɛŋ. Duɔl ja̱a̱ni bä dee bɛ wee thiec. Ciɛ kɛn a kap kɛ rɔ̱diɛn ŋäc Jubɛ tɔ. Ciɛ ni thɔwdɛ, ciɛ ni jɛn. Bɛ da̱ŋ ɛn dhɔl, ɛ duɔl ja̱a̱ni, ɛ ja̱ŋ ɛ bɛ rɔ la kuɛ deny, ɛ ɣöö ɣän ca̱ŋ cɔl Diŋkä. Biɛ, mi wä Kuoth ɛ wä la ri tëk, ɛ bi te tëkä, ji̱ ram ɛ te tëkä ɛn tämɛ. Biɛ liŋ, biɛ lar ɛ ɣöö riet ɛmɛ ya kɔn lar ɛ kɛ luk mëëdan. Ɛ ɣöö ja̱ŋ bɛ rɔɔdɛ la bɛ deny nhiamdu bɛ lar ɛ ɣöö ɣän ciɛ ɣän ja̱ŋ. Absolutely. Nuäärä kɛl. Ɛn cuɔ̱ŋnɛ bum. Ka̱pnɛ wec nuäärä bum. Yɛn ciɛ ma̱a̱ri diaal dɔ̱ŋ la ma lɔc ran jiɛth. Ka̱pnɛ lɔcdun bum. Nɛmɛ ciɛ da̱k wec nuäärä. Nɛmɛ ɛ beginning. Ci ma thiec kɛ kɔn ja̱a̱ŋ ɔ i̱ nuääri yɛn ani kä cuäth nɛy wal gak. Kɛ ɣöö laŋ ken ciɛ cuäth kɛn. Kɛ ja̱a̱ŋ in kɔn la muɔc kɛ yio̱w kɛn. No. Mi go̱o̱r kɛ kɔn ba kɔn liŋ ni walɛ. Bia te mal kap ni rɔ bum. Latdä ni lät diaal lät yɛn kɛ. Yɛn nɛy ti kɔn kuɛ mi cɛ yɛ ŋa gua̱a̱th te thi̱n cu i̱ par ɛ ɣöö ɣän ɛ dee ŋuäni ɣöö ta̱a̱ thi̱n. No. Kɛ ɣöö gua̱a̱th cɛ i̱ ŋa thi̱n ɔ tɛr ko̱rɛ. Gua̱a̱th cɛ i̱ ŋa thi̱n ɔ tɛr ko̱ru. Nuäärä kɛl bia te mal.